Ilmu itu nurun, sinar. Ilmu itu adalah alat penyinar. Tetapi alat penyinar itu adalah meureumpok ridha Allah. Ridha Allah adalah di ujung tu. Dekat dengan Allah Taala dan memang gét ngon Allah Taala paléng ujung tu. Paléng ujung. Nyang paléng ujung geukheun adalah dekat dengan Allah. Di likot dekat dengan Allah jalannya pakri menerima ijabah panggilan Allah. Di likot daripada nyan pakri menerima panggilan Allah, toh alat pinah kira-kira nak barang laén. Warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya zal jalali wal ikram. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumit tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mari nyang pertama kali geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Taala ateueh limpahan rahmat, nikmat dan karunia-Nya. Di antaranya, Allah mempertemukan geutanyoe sebagai hamba-Nya sampai ngon enohat mandang dalam saboh tempat yang dalam pandangan agama dianggap adalah tempat tersebut yang na pada malam nyoe Raudatum min Riyadil Jinan. Lalu baginda Rasul menyatakan, "Idza marartum bi riyadil jinani farta'u." Andai kata droe-droe nyoe sebagai sahabat lôn dan teman lôn, kata Rasul. Bahasa Rasulullah sangat indah, "Idza marartum bi riyadil jinan." Neuangkat derajat martabat manusia yang menjadi umat dan keluarga baginda Nabi dengan kalimat adalah marartum. Dengan hana bahasa, dengan bahasa singkat, tapi dengan bahasa droe nyoe. Karena kum adalah diletakkan kepada satu kata-kata mengangkat martabat derajat. Umpamanya, di antara lain baginda Rasul menyatakan pada Sayyidah Aisyah radhiyallahu an, Rasulullah menanyakan, "Hal indakum? Hal indakum syai'un?" Baginda Rasul kembali di masjid sesudah salat subuh. Beliau mengatakan kepada Aisyah radhiyallahu anha, "Hal indakum syai'un?" Lôn tanyong bak droeneuh Aisyah, peue na dalam persiapan makanan pagi? Hana neubaca lé Rasulullah, "Hal indaki?" Hana neukheun lé Rasulullah, "Hal indakunna?" Tetapi baginda Nabi menyatakan, "Hal indakum?" Perbedaan, indaki khitab keu sidroe ureueng inong, indakunna keu ureueng inong ramé-ramé, indakum itu makam tinggi. Padahai Aisyah ka ureueng agam. Inilah menggambarkan yang bahwa Rasulullah mengangkat martabat derajat memang adab Nabi ngon keluarga. Masih Rasulullah bicara hal indakum, na bak droeneuh. Maka karenanya inilah bahasa yang pertama, Allah bila kita bertemu dalam sebuah tempat Riyadul Jinan, farta'u. Maka malam geutanyoe nyoe teumasok nyoe keubon daripada keubon syeuruga. Maka kana ka tawét-wét ka padum na treb dan donya akan meumisah dalam buleuen nyoe. Seulama mantong tinggai di dalam keubon, farta'u, tolong ambil sedikit cicipan. Kalau bahasa farta'u dengan bahasa iduek bak ureueng, tolong cicipi sedikit makanan. Kalau iduek bak taikat aneuk kaméng, farta'u, ci rot naleueng sikrek. Karena geutanyoe nyang kira-kira malam nyoe makhluk insan, farta'u, tolong cicipi makanan. Ubé ôk tapajoh, asai tatamong lam keubon syeuruga cok makanan bé ôk, pastilah. Karena bicara raudhah min riyadil jinan kan bicara adalah raudhatun daripada riyad nyang na dalam jinoe. Tetapi riyad adalah yang merupakan raudhah daripada riyad jinan itu barang maknawi. Kalau demikian yang kita irta'a, yang kita cicipi apa juga maknawi. Maka maknawi tacicipi, tapajoh makanan, tajoh boh kayèe tarék pruet, maka makanan nyang tacicipi dalam teumpat peundidikan itu gèt akhlak. Andai kata lam keubon tatamong hana pajoh sapeue, di binéh meja taduek hana pajoh bu, teuminah dia balek. Lam keubon syeuruga tawiet-wiet hana tacok manfaat, eunteuk tateubiet roh jih beudôk hana kusong balek. Yoh tajak deuk eunteuk tawoe teutap posisi deuk, pakon? Karena hana pajoh makanan. Inilah kira-kira, alhamdulillah, sampai malam nyoe mantong di lam saboh teumpat syeuruga, maka adalah farta'u, tolong cicipi. Salah dan salam mari pula keuneuk ikut sertakan keu Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah sebagai wasilatul uzma, badan perantara yang paling utama antara dengan antara. Antara Allah sebagai Khalik dengan geutanyoe laén sebagai makhluk, Allah merupakan adalah penengah, yaitu Muhammad. Penengah itu adalah, kalau kita banding yang ditengahi oleh Rasulullah itu apa? Penengah itu ada dua. Adakala penengah itu sebagai benda hissi, dan adakala yang menjadi penengah itu benda maknawi. Penengah benda hissi adalah kreueh that geupeugah haba lé sidroe ureuëng. Na ureuëng teungoh geupeutreun bacut suhu bék suweuem that ureuëng deungoe. Itu penengah. Kemudian leumoh that geupeugah haba lé sidroe ureuëng. Dan bacut tekanan supaya bék hai tem keureuja beuo pih niko. Dengan karena nyan inilah hikmah penengah. Kalau ini penengah benda jih hissi. Adapun penengah benda maknawi, penengah benda maknawi adalah supaya nyang tinggi that bék sampai kira-kira itamong beubat bék rendah that. Sehingga dayah dan tempat pendidikan itu bagaikan adalah garis penengah. Rasul merupakan garis penengah dan dayah itu dan tempat pendidikan garis penengah. Penengah yang ditengahi lé dayah itu bagaikan trafo yang ditengahi oleh listrik. Tegangan listrik watée teubiet bak mesin penggerak hirih di sigura-gura suhu jih 360 voltase niko. Lalu kawat nyang ijak di ateueh lhée krek nyang dang kayée ipeue dibiet idui apui nyan 360 voltase niko. Tapi bola nyang tapakék lam kama na dua macam, na 110, na 220 volt. Meunyoe langsong bola nyoe teuikat bak kawat lhée krek, angoh bola, angoh rumoh, hai theun. Pakon hai theun, tegangan tinggi, bola rendah. Lalu oleh teknik yang menyangkut dengan kelistrikan, PLN, lemah kemampuan dan keahlian daripada manusia sendiri itu, setiap sekian jarak jauh geupeugét saboh trafo. Trafo itu apa? Sebagai alat menerima tegangan tinggi mesin 360 dan sebagai alat untuk menurunkan 220 lam bola rumoh ureuëng. Bola hu jalan peungeuh rumoh hana tutong. Oleh karenanya, penengah antara Allah dengan manusia itu Muhammad. Kalaulah Allah Subhanahu wa Taala yang langsung bicara keu geutanyoe hamba sebagai makhluk, hai theun angoh teungku. Tetapi dalam jasad Rasulullah, Allah Taala menyimpan satu alat yang sifatnya trafo, menerima kalam wahyu Allah sanggup menyampaikan kepada Rasulullah adalah dengan biasa lain. Karenanya, soe mantong nyang jeuet keu trafo harus memiliki dua boh sifat. Sifat yang pertama, harus bisa menerima tegangan tinggi, dan yang kedua, bisa mengeluarkan tegangan rendah. Meunyoe hana meunoe, han jeuet keu trafo. Tegangan tinggi ék teurimong, meunyoe tegangan tinggi teurimong angoh, han jeuet keu trafo, mantong laén. Até teurimong tegangan tinggi sanggob, até peuteubiet mantong lagée sot, angoh rumoh gob, payah mantong laén, han jeuet. Jadi, oleh karena demikian, tegangan tinggi itu adalah bisa diterima karena dalam tubuh trafo ipeugét dua boh alat. Maka dalam jasad Rasulullah, Allah menyimpan dua alat bisa menerima adalah berubudiyah, berbicara langsung dengan Allah sebagai Khalik, dan bisa adalah Rasulullah bergaul dengan manusia sebagai makhluk. Maka karena demikian, hadirin dan anak-anak kamoe sekalian, geutanyoe bak watée nyoe mantong na di teungoh-teungoh adalah saboh keubon syeuruga, dan bandum-bandum geutanyoe nyoe merupakan adalah pengganti. Kenapa pengganti? Agama Islam datang dengan Rasulullah, sehingga apa yang ka lheueh sampaikan tanyoe, yaitu adalah marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini, itu semuanya kata-kata kinayah, nangko. Jaddal Husaini, Muhammad itu siapa? Jaddil Husain, nek Saidina Husain, nangko. Walaupun ka jeuet keu bahasa Jaddal Husaini, Jaddal Husaini, tetapi makna Jaddun itu nenek, Husaini itu Hasan Husain, Muhammad itu siapa? Nek Hasan Husain. Hana peugah jaa Muhammad nangko. Tetapi adalah marhaban ya Muhammad. Hana Muhammad, hana meunan. Tapi marhaban ya Jaddal Husain. Hana kheun marhaban ya Muhammad, marhaban ya Muhammad. Ini tanda adab, hana geusebut nama nangko. Tetapi Jaddal Husain, Ya Jaddal Husain." Maka Jaddul Husain itu adalah adab, hana menyebut, "Marhaban ya Muhammad." Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, inilah bahasa yang memang geukarang lé ureuëng awai, penuh dengan kebijaksanaan. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila lagée nyoe memang datang Rasulullah dan ka lheueh neubaca seulaweuet nyoe, "Marhaban ya Nural Aini." Ya Nural Aini itu juga kata-kata kinayat. "Marhaban Jaddal Husaini" kinayat. "Anta Syamsun, anta Badrun" itu Misbahus Sudur, itu kinayat. Kata-kata yang demikianlah merupakan kata-kata yang punya adab yang sempurna terhadap Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Teungku dan jamaah yang terhormat, majunya yang menyangkut dengan Makkah dan majunya Madinah, dengan karena itulah yang kata-kata "Anta Syamsun, anta Badrun". Andai kata Muhammad hana neukirém lé Allah Taala, Rasulullah neukirém Makkah sebagai hijrah, tentu ureuëng Madinah adalah hana padina bersinar. Kalaulah secara syariat Rasulullah hana dilahirin di Makkah, maka ureuëng Makkah dalam posisi hana bersinar. Jamaah yang terhormat, Rasul sebagai makhluk terbatas, usia terbatas, lalu kemudian juga memang masa udeb terbatas dan tempat tinggal terbatas. Hana troh u Aceh Nabi niku. Dan hana sampai udeb sampai Nuha niku. Berhubung karena Nabi merupakan makhluk dan insan manusia yang terbatas, hanya diangkat menjadi seorang rasul. Dan salah satu daripada kelebihan yang dijok oleh Allah kepada Rasul Muhammad itu, Rasul adalah yang terakhir, leubeh nibak rasul-rasul yang lain. Di antara kelebihan Rasulullah Muhammad dengan rasul yang lain, rasul lain abéh droeneuh nyan hana lé adakala dengan wafat, adakala dengan diangkat, agama juga tutup. Tetapi Rasul Muhammad beliau wafat, agama berlaku. Aturan sesuatu, bila masih berlaku kira-kira sesuatunya tanpa penjaga, pasti tidak akan abadi. Agama nabi lain antara Musa dengan nabi yang di likot Musa, antara Musa dengan rasul yang kemudian Musa, semuanya agama itu jeuet keu zaman fatrah, bebas. Akibat nyan ureuëng manusia kembali kepada kebodohan, kejahilan balik, dikarenakan karena dicabut agama oleh Allah, geukheun syariat berlaku selama masih ada rasul. Berhubung karena selama masih ada rasul, selamanya adalah syariat berlaku, maka lé Allah Taala hana neukeubah ureuëng jaga syariat Nabi Musa. Hana neukeubah ureuëng jaga syariat Nabi yang menyangkut dengan Nabi Isa. Hana neukeubah ureuëng jaga syariat yang menyangkut dengan atra Nabi Ibrahim. Pakon? Karena syariat ka geucabut. Umpamanya saboh perusahaan nyang hana lé produksi. Perusahaan nyang hana produktif lé, maka hana peureulée peuduek satpam bak gampông nyan, Teungku. Timoh hana lé nyan, Teungku. Suatu takalon teumpat nyang kana, teumpat nyang na kuta meujé. Awai mon meunyeuk kuta meujé, jinoe jeuet keu uteuen, Teungku. Kenapa jeuet keu uteuen? Hana lé produksi di hinan, Teungku. Maka hana peureulée satpam, hana peureulée jaga, hana sapeue. Tetapi sampai ngon Nuha daerah geutanyoe mantong produksi jih. Maka karena daerah mantong na memang diteubiet. Maka sampai ngon Nuha mantong na tukang jaga, mantong na pemasaran, mantong na teungku lumpu. Islam agama Rasulullah, beliau abéh, syariat tinggai. Andai beliau abéh, syariat tinggai, maka pasti harus na sebagai pengganti. Dalam bahasa Rasulullah, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Lôn lôn woe bak Allah, ureuëng laén sebagai umat lôn, lôn keubah keu geulantoe. Teungku sekalian nyang agam, dan blah noe sebagai ureuëng inong, nyoe sebagai pengganti kepada Sayyidah Aisyah dan sebagai pengganti daripada Rasulullah. Meunyoe sebagai pengganti calon Rasulullah adalah sebagai trafo, maka droe tanyoe nyang agam sebagai aneuk kamoe dan droe tanyoe nyang inong, sifeuet nyang na bak Rasulullah tolong miliki. Nyak jeuet keu geulantoe Nabi. Kiban sifeuet Rasulullah, teugangan tinggi bisa menerima, teugangan rendah bisa menyampaikan. Itulah antara baina wa baina. Beujeuet saban lagée Rasulullah geutanyoe, kon, Teungku, kon meunan. Tetapi geutanyoe beujeuet keu saboh badan peunengah. Ada tamong lam gampông nyan nyang beureukan gohlom na peungeuh eunteuk pasang listrik, beujeuet geutanyoe, Teungku. Teugangan jak cok keunoe u dayah bak Abu, teugangan jak cok keunoe bak Mi, meusen udeb. Bék atra bak Abu, bék atra bak Mi, lagée hinoe puwoe jok ureuëng gampông, hai tong teurimong, Teungku, angoh dak pula lagu tu. Tetapi isi peungeuh nyang na hinoe dayah puwoe keudeh, cara teugantung geutanyoe, Teungku. Ini bijaksana saja. Maka dengan karena nyan, meunyoe tacok iéleumé bak Abu sinoe, meunoe iéleumé, nyoe sikap, puwoe lam gampông sikap, payah keubah, payah keubah, payah beurangkaho laén. Kemudian apabila tapeugah meunan pakri, nyang teurimong ureuëng dalam seubatah geutanyoe, nyang pertama masa treb tadong, Nyang keudua dididik deungon pelan-pelan, dan geutanyoe mantong usia ubit mangat, teutapi tadidik ureuëng gampông, ureuëng ka usia 60, 70, harus dengan bahasa droe itu. Maka karenanya, Teungku sekalian, ini adalah di samping meurumpok di dalam kitab, tetapi harus belajari dengan membaca alam. Meunyoe tabaca kitab untuk ileumèe, tabaca alam untuk ileumèe, peujak ileumèe. Meunyoe baca kitab mantong hana ileumèe, hana teuoh peujak. Hana tabaca alam pakri, kon hana ileumèe, tapi hana teuoh peujak. Inilah yang sangat perlu. Maka di samping pelajaran nyang na lam kitab memang demikian. Mudah-mudahan geutanyoe nyang na di sinoe tacicipi ileumèe sebagai bahan, tapi untuk peujak u luwa di troh lapangan nyan ka payah meurunoe ileumèe lapangan Teungku. Ileumèe peue? Ileumèe meuneukat, ileumèe nyak lagot Teungku. Di antara ileumèe nyak lagot, baca alam. Kemudian salah dan salam mari pula geutanyoe ikut sertakan keu baginda Rasul, lalu nyan kepada para sahabat, tabi'in tabi'in, ulama amilin. Nyang lôn tuan muliakan, Umi serta seluruh ureuëng nyang asuh nyang na di teumpat santri, ataupun nyang na di teumpat, yaitu talabah nyang inong, dan nyang mulia sebagai pengasuh dan nyang didik tawalib nyang agam nyang na di dayah Ureueng Agam, serta seluruh jajaran gurunya, lôn tuan lakée dengan hormat, terima kasih kepada Teungku dan kepada Umi dan kepada Abi sekalian. Semoga adalah ka lheueh diasuh geutanyoe, maka geutanyoe nyang ka neuasuh lé beliau nyoe merupakan ka lheueh neupeurunoe pokok-pokok dan dasar agama dan dasar masalah. Sesudah barang tersebut ka lheueh neudidik, nyang ujong akan jeuet lagée nyang ka lôn sampaikan nyoe, pada malam nyoe adalah merupakan malam perpisahan nyang neupeugét lé Umi sementara menjelang berhadapan dengan Ramadan. Adakala geutanyoe sebagai tawalib atau demikian pula blah noe sebagai talabah, malam nyoe adalah woe gampông nyang paleng menentukan. Andai troh lam gampông geutanyoe nyang agam-agam, beumeuri geutanyoe agam nyang ka lheueh jak u dayah sibuleuen peue lam sithon, ngon aneuk miet gampông nyang gohlom jak mubalih bak api. Meunyoe hana meuri, talo malée geutanyoe. Maka kareuna nyan, teungku-teungku nyang ubit-ubit mantong, beubék meuri sama ngon aneuk miet ubit gampông. Geutanyoe nyang ka seudang-seudang bacut, bék meuri sama ngon aneuk miet seudang lam gampông. Geutanyoe nyang ka brat seudang bacut teuk, bék sama ngon abang-abang nyang brat seudang lam gampông. Nyan meunyoe nyoe model, sama dengan hana dipat cok tiru bak geutanyoe teungku. Dan putra lam semua aspek. Keupeue meunan? Kira-kira nyak jeuet lah geutanyoe sebagai langkah untuk panutan. Nyak jeuet geutanyoe sebagai qudwatul ummah. Nyak ingin nyoe ban model. Akibat nyoe ban model, ente ingin, tertariklah yang pertama, kadang-kadang di samping perubahan, tertariklah rupanya payah tajak sikula. Meuri ente ureueng jak sikula gleh göt teumpu. Payah tajak beuet meuri Teungku. Sehingga bék jeuet ngon tawoe geutanyoe meutamah runtoh dan meutamah kureueng göt Teungku. Meunyoe dumnan akai aneuk miet jak beuet, wah tajak beuet di gampông meurumpok Teungku. Sehingga dalam bahasa jih teungoh beuet dan taleueh beuet, kon mita nama bak ureueng, tapi bék curiga ureueng keu geutanyoe beuet Teungku. Keu geutanyoe teungoh beuet bék curiga ureueng, peue ureueng beuet peue awak seumicue nyan Teungku. Teuh kutangan bajée ngon tangan ôk Teungku. Iya ureueng teuh Teungku, tolong hilangkan sifat ini. Mudah-mudahan teuh nyan aneuk miet hana peue-peue, dak tinggai jih inoe rak teuh, dan aneuk miet telah hormat badan. Jadi teutarôh keupeurcayaan manusia keupada geutanyoe masyarakat dari ubit ka teutanam. Sehingga meunyoe teutanam keupeurcayaan masyarakat lam geutanyoe, até tawoe lam gampông singoh teutanam, teutanam, teutanam. Lahirlah kira-kira penerimaan di pandangan masyarakat umum. Ini adalah alam. Demikian pula tawalib, apa nan, talabah nyang na blah noe tu. Sehingga adalah geutanyoe nyang inong-inong di woe gampông, sadup dan saboh tumpôk ngon aneuk miet inong nyang hana jak beuet sawa pih Teungku. Tolong hindari. Pakri cit di mana pun kita beutampil beda. Nyoe aneuk miet meudagang, jéh aneuk miet hana jak tahon. Nyoe ureueng beuet, jéh ureueng hana jak tahon. Ini secara garéh rayeuk. Lalu, jamaah dan aneuk kamoe nyang agam dan nyang inong, supaya barang nyoe berkelanjutan, supaya barang nyoe memang nyak beureuh sampai troh geutanyoe tajeuet keu meutab nyang na di gampông. Ileumèe nyang ka na meurumpok bak dayah ini adalah merupakan hasil pantauan dan hasil sinar. Sinar. Artinya, bola nyang ka hu keunoe nyoe kon hu lam bola. Bola nyang ka hu keunoe kon hu lam kabel Teungku. Bola nyang ka hu keunoe kon hu lam meusén Teungku. Tetapi bola nyang kana keunoe hu kana meulengkap lhée peue nangku. Meusén udeb, intonasi normal, bola gét. Meusén maté, bola leuen. Bola putôh, bola hana hu. Meusén beudak udeb keudeh nangku. Meusén udeb, bola putôh, kabel meuganggu, hai tem hu nangku. Tolong adik-adik kamoe perhatikan. Tateukeudi nyoe bola nyoe na bola maté saboh neupasang di mi sinoe. Meusén udeb, kabel intonasi gét, bola teutap hana hu. Peue tasalah, salah bola. Atawa ka meunan, bola hu intonasi beutôi, pakon hana hu, peuriksa. Meusén ka reuloh ideh nangku. Nyan kon salah bola, kon salah kabel, salah meusén hana udeb. Atawa meusén udeb, bola udeb, pakon hai tem hu, peuriksa pat ureueng kaya nyang ka rhot teuh konsultasi nangku. Adik kamoe dan teungku sekalian, tawalib dan talabah. Kalau demikian, supaya bola nyoe bék cross stitching hu meublab-blab hu, meujan-jan hu, meujan-jan lén nangku. Meujan-jan normal, meujan-jan memang hana normal. Jagalah di geutanyoe nyang hak geutanyoe jaga nangku. Nyang hak geutanyoe jaga itu tajaga maséng-maséng fungsi nangku. Nyang jaga meusén, nyan awak bak meusén. Nyang jaga kabel awak lapangan nangku, nyang jaga bola geutanyoe po rumoh nangku. Geutanyoe po rumoh jaga bola, ka putôh, cok peuriksa, ka putôh, bloe laén nangku. Nyang jaga kabel awak instalasi lapangan, teumpat toh ka ipot tiang, teumpat toh ka rhot kayée, teumpat toh ka meusangkot jabon trieng, nyan hak awaknyan ijak koh jabon kayée nangku. Pakon bék meulab-lab dan bék hai tem hu bola gob nangku. Di awak peugah meusén ideh ijaga, bék sampai angoh meusén dah na udeb. Meunyoe meunan, bila bola hana putôh, lalu kemudian meusén udeb, nyan beuyakin nangku sapeue teuk nyang ka reuloh nangku. Instalasi ka putôh. Inoe teungoh beuet ranking 1, glah 1 sampai glah 7 nangku ranking 1 nangku. Kemudian udeb meusén nangku, karena ileumé Tuhan nyoe hana putôh-putôh nangku. Tetapi pakon jitrok gampông hai tem hu nangku. Ileumé ubé raya, geutanyoe na lam gampông han lagot nangku. Pakon nangku? Beuyakin nangku bola udeb, meusén udeb, mungken instalasi putôh nangku. Na uphom putôh instalasi nangku? Kiban. Kiban, ya? Hana phon nangku. Sithon sigoe neupeugét hol lé umi di sinoe, neupeugét hol lé baba beuladé. Hana péng ngon jak. Padahai ka trok gampông ka jeuet keu toke, nyang ka jeuet keu teungku, hana pri uroe Jumat jak khutubah. Tapi hana ngon péng jak, sithon sigoe nangku. Nyan instalasi putôh nangku. Adapun di neupeurunoe lé umi, neupeurunoe lé baba, nyoe hareuem, nyoe hareuem, di trok gampông peugah, "Apa bah hanjeuet ileumé nangku." Mi hana gajeuet, nyoe keuneuk deuh, nyan ka putôh instalasi nangku, ka rhot kayée wateuh nangku. Nyan barô muphom nangku. Jadi karenanya adik-adik kamoe sebahagian, ini adalah memang pakon keumanan, al-ilmu nurun. "Manizdada ilman zada nura," neupeugah lé Rasulullah. Ilmu itu sinar, siapa yang nambah ilmu tambah sinar nangku. 5 watt tagantoe ngon 10, rayeuk bacut teuk, 10 watt tagantoe 20, rayeuk bacut teuk. Rayeuk lom tagantoe lom, rayeuk lom nangku. Kenapa rayeuk? Kon karena ka gantoe bola, watt beda nangku. Oleh karena yang demikian, geutanyoe nyang kana nyoe supaya nyak item hu lam kawan nangku. Nyak na yum bunoe nyang diamita kon peudeh peulagu ileumé nangku. Tetapi ileumé dumpeue na itanyong, meukira-kira peue itanyong, antai teubiet eunteuk ék bateue seumayang, nyan hai tanyong, ho teuma ileumé nyang kana nangku. Su seb gét nangku, bék lé nyang yue beuet kari, yue kamat han bak tanyoe nangku. Meutameujangeun-jangeun di sira saga nangku. Nyoe kheueh lôn tuan kheun bak droeneuh nyoe teungku sebagai adik lôn tuan, bah sebagai aneuk, bahkan lôn tuan kheun sebagai cucoe lôn tuan, nyoe peungalaman nyoe hana lam kitab nangku. Nyoe peungalaman nyoe meurumpok di jalan nangku. Maka dengan karena nyan hati-hatilah ban lhée peue, meusén bék maté. Meusén insya Allah agama hana putôh, "Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun." Tetapi bola bisa jadi gantoe nangku. Tetapi nyang paleng bahaya itulah instalasi hana teujaga. Paké ngon teungku, hana jeuet ngui teungku, bahkan nyang putôh habéh, hana malém babu bantan teungku. Nyan ka putôh habéh keulau teungku. Hana payah uji teungku. Nyan meunyoe ka duna, ho nyang pakai han hu lé teungku. Kon karena bola, kon karena meusén hana udeb teungku. Pi instalasi ka reuloh. Nyoe bék teubiet tutoe nyan teungku, ci uji sigoe ci nyoe. Laju maté teungku, hana payah uji teungku. Teujadi dah tatuh lam mari, ya, saboh mari ka bola putôh jeuet teungku. Para hadirin, aneuk kamoe sekalian. Berhubung karena nyan bunoe ilmu nyang na, tapi ilmu agama nyoe nur, tapi nur maknawi. Nur maknawi, nyoe sangkira malam nyoe maté bola Teungku, teuduek lam seupôt meuri sang-sang ka jula. Ban udeb bola ka peungeuh lom Teungku. Ureuëng na iéleumé lagée ureuëng udeb bola. Geutanyoe nyang hana iéleumé lagée meunan. Cuma putra, droe lampu peungeuh, tapi peungeuh ureuëng laén. Artinya pat na tinggai geutanyoe lam gampông nyan beupeungeuh gob, keu droe hana faedah Teungku. Di bola nyan hana hu pih jih geuh nyan, teuhu lagée nyan. Yang disinari adalah ruangan. Yang jipeutrang adalah memang di tingkat jih. Ubena tingkat hu, ubena rayeuk peungeuh, teungku dan tawalib dan talabah nyoe bervariasi. Bék pike galak keu rayeuk hu, bék susah keu ubit hu Teungku. Pakri cit padit sa ilée bola watée neupasang. Cok, tek, padit watt bola? Limong. Meunyoe 5 watt bola, bék tapike hu deuh ban saboh jalan Teungku, nyoe nyang payah tekan Teungku. Paléng-paléng kama éh peungeuh Teungku. Pi meunyoe bola jalan, nyan hideh bak simpang jalan dipasang Teungku. Lapangan ruah peungeuh. Dah gét, bandum gét Teungku. Nyang bola jalan pi gét, nyang bola kama pi gét Teungku. Cuma adalah ipeugét meunan lé pabrik, ipeugét meunan lé Allah sengaja karena teumpat pakai beda Teungku. Meunyoe galak that tapakai bola nyoe 5 watt bak simpang talakée ilong hinoe keuneuk pakai Teungku. Jangankan bék mupok moto kira-kira yie meurau hana deuh Teungku, mupok gob Teungku. Payah beurayeuk bola hideh Teungku. Meunyoe teucok bola 2000 watt, 200 watt tapasoe lam kama han deungoe ureuëng éh Teungku. Nyang ilong hideh lôn pasang bola lôn bak jalan nyang gét peungeuh. Hana peue pasang hideh nyoe, bola 5 watt peue pasang bak jalan Teungku. Saboh rumoh ka glah ka hu ka man Teungku. Jadi bék galak that ilong lam kama keuneuk pakai Teungku, lam kama han deungoe gob. Bak jalan han peungeuh rawuh. Maka karena nyan hormati ubena bola nyang ka neukeubah hu lé Tuhan. Ka neukeubah hu lom lé geutanyoe bola 5 watt, pakai sampai singoh beungoh bék putôh. Ka neupeugah bola hu bak simpang wiraya sampai singoh beungoh hu. Nyoe geukheun lé ureuëng Aceh beureukat iéleumé nyan. Beureukat iéleumé inilah nyang geukheun Teungku. Meunyoe meunan lam bahasa Rasulullah ad-du'au salasah. Doa itu tiga. Ad-du'au bil qauli, wa du'au bil fi'il, wa du'au bir ridha. Doa dengan qauli, "Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a." Du'au bil qauli. Wa du'au bil fi'li, doa bil fi'li, yaitu pakri. Teuntée uroe lagée nyan hameh puasa. Doa bil fi'li Teungku. Teuntée peulaén kira-kira jih teutap-teutap peubuet gét, peubuet gét deungon tamah pai, deungon, itu doa bil fi'li Teungku. Demikian pula nyang keulhée doa bil qauli, doa bir ridha. Hana payah meurunoe, hana payah beuet, hana payah sapeue pih, doa bir ridha. Mangat até, andai kata buet nyan tapeugét, Allah ridha, syeuruga geujok. Andai kata buet nyan tapeugét, Rasulullah mangat até, syafaah Nabi. Andai kata meunan tapeugét, ureuëng syik mangat até, seunang udeb geubri lé Tuhan. Andai kata meunan tapeugét, gurée mangat até, beureukat iéleumé nyan. Maka tolong cari adalah ridha. Kita tidak akan lepas daripada guru dan tidak lepas daripada orang tua. Tidak lepas daripada Allah, tidak lepas daripada Rasul. Karena geutanyoe hana leupah ngon Tuhan, beugét ngon Allah Taala, beuridha Tuhan, syeuruga neujok balaih Tuhan. Beumangat dan beugét ngon Rasulullah dalam seulaweuet teuhadap Nabi Teungku. Bék kira-kira ateueh deuh buku-buku, ateueh deuh kitab seulaweuet Rasulullah, peue-peue nyang na plôk tapeuduek ateueh kitab nyan. Padahai dalam asoe Rasulullah seulaweuet Teungku. Nyan sama dengan jih bék meunan, leubeh-leubeh geutanyoe mutik Teungku. Ada peugét buku karangan Rasulullah nama-nama Barzanji dan Asyraful Anam, cok potra, cok HP, cok plôk rukok, cok kupiah, peuduek ateueh nyan Teungku, keubah lé sa laén Teungku, karena nyan na adab. Meunyoe ridha Rasulullah kana pakri, syafaat Teungku. Neubela lé Tuhan uroe akhirat. Ridha ureuëng syik pakri Teungku. Makna ridha ureuëng syik meunan tapeubuet mangat até Teungku. Antée taneuk peubuet bawai gobnyan teupeu ngon teupeu gob. Antée taneuk peubuet lakée idin tapeugah bak ureuëng syik dilée doa paléng hana bi péng. Ridha ureuëng syik peue teuma faedah jih. Boh dan peugah bak gobnyan hai geubantu cit kon kaya Teungku. Ridha ureuëng syik geukheun adalah seunang udeb. Makna seunang udeb péng niet paké rumoh hana. Makna seunang udeb geutanyoe hana that mewah tapi hék di rumoh hana sapeue na. Itu rét mangat udeb. Tetapi péng cukôp le paké di uroe Teungku. Péng sép jai tapi preh hana preh-preh rumoh tangga mantok. Nyoe hana seunang udeb. Bahkan mungkin keunan na teupeh ngon ureuëng syik. Dan nyang terakhir, doa bir ridha, mangat até gurée nyan Teungku. Mangat até gurée nyoe keu inflasi, bék reuloh. Nyan neupeurunoe lé Teungku dan deungoe gah, aneuk miet hinoe uroe jih ka meunawa mu, alhamdulillah. Aneuk miet nyoe nyang inong adék hinoe nyang inong uroe jih hinoe ka jeuet keu ureueng puléh-puléh lam gampông, alhamdulillah. Meunyoe balek deungoe gah, pane nyan, nyan alumni umpama di Kuta Krueng, alumni Blang Bladeh, alumni Batang Lebu, putra kai droe beuklam, pakon bak puléh gob, sakét até gurèe, nyoe ileumèe maté Teungku. Inilah adik-adik sekalian dan teungku-teungku yang kira-kira nyang ka usia bacut lôn tuan bi, pengalaman nyoe kon di ileumèe, tapi pengalaman di lawangan peunan di lapangan dan pengalaman di dalam alam. Mudah-mudahan ilmu yang ka geurasai lé ureueng awai, ada dibekali kepada geutanyoe. Sudah. Demikian pula kepada talabah yang inong. Kemudian satu lagi. Apabila tanyoe tamiliki nyak item dong, sebelum jidong ileumèe, mita ileumèe. Ilmu itu nurun, sinar. Ilmu itu adalah alat penyinar. Tetapi alat penyinar itu adalah meureumpok ridha Allah. Ridha Allah adalah di ujung tu. Dekat dengan Allah Taala dan memang gèt ngon Allah Taala paling ujung tu. Paling ujung. Yang paling ujung geukheun adalah dekat dengan Allah. Di likot dekat dengan Allah jalannya pakri menerima ijabah panggilan Allah. Di likot daripada nyan pakri menerima panggilan Allah toh alat pinah kira-kira nak barang laén. Lam tuboh manusia geutanyoe neumè lé ureueng syik dikeunoe, mè bak dayah nyoe, mè bak dayah laén, mè bak dayah laén, nyoe adalah neumè diadat lé ureueng syik geujak entat sidroe basyariah. Beuyakin aku. Geujak entat geutanyoe sidroe basyariah. Kon nan ureueng nyoe blah noe basyariah, kon nyan nyang makhluk peugah aku. Atas nama dia seorang basyarun aku. Dia diangkat itu diantar sidroe manusia. Hana geujak entat keunoe sidroe abdun. Sidroe abdun begitu lahé dalam rahim geubalot ngon ija, geujok keu umi, geujok keu baba niko. Nyan geujak entat abdun niko. Artinya bawaan asli. Tetapi ka rayeuk, ka lheueh sekolah, ka lheueh SD, ka lheueh SMP dan kira-kira ka lheueh, ka lheueh, baru jak keunoe. Nyan meunyoe ka nyan geutanyoe ka ék daripada tingkat abdin ka teuhias dengan sifat basyariah. Meunyoe ka na bak sifeuet basyariah, hana galak keu ubit, galak keu rayeuk, hana galak keu kureueng, galak keu leubeh, hana galak keu ngon, galak keu ramé, hana galak keu sidroe. Maka ilmu nyang neupasoe lé umi di sinoe adalah hai tem tamong meunyoe mantong dalam sifeuet basyariah. Ileumèe nyang geupeutamong hai tem teurimong meunyoe mantong kalon tabah sifeuet basyariah. Pinah ilèe sifeuet basyariah. Cok ngon sifeuet ubudiah, lôn ureueng bangai geujak jok lé mak. Nyan peue-peue nyang geupeurunoe lôn teurimong, kareuna lôn ureueng bangai. Lôn ureueng hana sapeue jeuet, peue-peue nyang geupeugah lôn patéh, kareuna mudah-mudahan lôn nyak jeuet. Lôn ureueng ngeuet bacut, mudah-mudahan beuseungoh, deungon kareuna seungoh mungken hana that tinggai bak ngeuet Teungku. Ini sifat abdun. Kenapa? Karena abdun itu la ta'lamuna syai'a, hana sapeue jeuet. Abdun itu kira-kira dhaifah, hana sapeue keukuatan. Abdun itu adalah fakirun, hana sapeue na kekayaan. Oleh karena nyan, adik-adik dan teungku sekalian, até troh bak dayah, anggaplah kita ini namun di antara seorang basyarun, tapi anggaplah kita ini adalah kembali dalam seorang abdun. Neupeutron lé teungku lé, di dayah geupeutron lé, geupinah sifeuet basyariah. Kiban sifeuet basyariah geupinah, geuyue seumayang jamaah. Geuhot seumayang jamaah. Pinah. Nyak ék. Beudôh beungoh, geuhot beudôh beungoh. Pinah sifeuet basyariah. Kemudian ék beuet, alah tapré-pré, pinah, pinah sifeuet basyariah. Awai ban geupinah sifeuet-sifeuet nyoe, peue lom nyang na geuyue puasa sunat. Peue lom nyang buleuen puasa tamong dalam teumajoh, tamong dalam suluk. Nyoe mandum sifeuet nyoe geuboh sifeuet basyariah, sifeuet basyariah. Andai ka taboh sifeuet basyariah, tinggallah sifeuet ubudiah. Nyan meunyoe ka tamong dalam sifeuet ubudiah, geutuléh, "Fatakunu lidinaillahi mujiban wali qariba." Meunyoe ka ék taboh sifeuet basyariah, maka bak watée nyan barulah gata itu mujiban li da'i Allah. Peue nyang geuyue ka ék teurimong. Geuyue lé agama puasa ka ék. Geuyue lé agama peulaén ka ék. Meuhan teuneuhôi kutiba alaikumus siyam, brat. Até geuhôi seumayang taraweh, brat. Até geuhôi baca Quran, brat. Até geuhôi yue mulang, brat. Pakon keu jeuet brat? Karena sifeuet basyariah. Lalu bila ka ék taboh sifeuet basyariah, maka tinggai di sifeuet ubudiah. Oh ka jeuet keu hamba tok, hana sapeue jeuet tinggai bodoh. Hamba tok hana sapeue na tinggai gasien, manusia tok hana sapeue jeuet kira-kira tinggai kira-kira leumoh, bak watée nyan na lah gata li nidaillahi mujiba. Nyan bak watée nyan barô ék tateurimong nyang jijok lé Tuhan. Utlubul ilma, ka ék mé. Kemudian aqimis shalah, ka ék. Kemudian kira-kira baik la taqtulu auladakum, la, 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 ka ék mé teungku. Nyang neutham ka ék mé, nyang neuyue ka ék peubuet. Akibat ka lheueh ék tateurimong peue atra nyang neuhôi lé Tuhan, kemudian maka nalah gata itu qariban, barulah gata itu li ridha illahi qariba. Untuk mencari ridha Allah dan dekat dengan Allah, kon ngon kareuna nyan teurimong ilée panggilan Tuhan. Sesudah memang panggilan Tuhan tateurimong, jadilah kita itu adalah qariba. Untuk mendapat tateurimong panggilan Allah, pinah ilée basyariah. Tinggallah ubudiyah. Meunyoe meunan, bak dayah nyoe sifeuet dayah, pimpinan apapun dan siapapun, nyoe ureuëng nyoe kira-kira neupasoe pakon, dua pue pun neupinah sifeuet basyariah, alèh nyan geuisi peue atra ileumèe. Sifeuet basyariah han gadôh teungku. Galak, galak, beubalém, beuet bèk payah teungku. Galak, galak, atoran dayah han ék mé. Nyoe han ék boh sifeuet basyariah. Meunyoe han ék boh sifeuet basyariah, maka sama dengan taneumita ileumèe, bak lôn lagèe taneumita teungeut memang hana pih mata teungku. Hana payah uji teungku. Karena nyan, adik-adik kamoe sekalian, tawalib dan talabah, lôn tuan, lôn tuan kheun. Apa yang dilakukan lé Umi leubeh-leubeh dalam perpisahan nyang lagèe nyoe rupa. Demikian pula pendidikan nyang na keseharian di mana aturan dayah nyang kana, tolong ikuti, tolong turuti, dan tolong taati. Bahkan karena semua aturan-aturan tersebut itu bukan untuk membawa berat dan untuk geupeujra geutanyoe, tetapi bahasa jih untuk geuneuk peugöt barang jeuet keu barang. Jareueng barang teujeuet keu barang dengan mudah, that jareueng teungku. Tetapi jareueng barang teujeuet keu barang mantong harga rendah, nyan pih that tona teungku. Meunyoe sikrek beusoe per moto patah, lhèe krek teulakèe tajok péng 50 ikhém tu per moto teungku. Daripada iboh-boh patah nampat. Tetapi antara jeuet keu parang, antara jeuet keu sikin, pulang parang dan sikin beusoe per, berarti lôn saboh 250 teungku. Saboh per ka dua neuk jeuet parang teungku. Meulimong neuk jeuet teungku. Oleh karena nyan beuyakin bukan mudah dari per jadi parang, dari per jeuet keu sikin, tapi melalui proses teungku. Icok dah utôi pasoe lam apui lé teungku. Alèh pasoe lam apui pot teungku, beugöt mirah, beuleumik, antara geupéh-péh nyang ka lipat. Meunyoe gohlom leumik, hana peue peugah keu sikin teungku. Paléng-paléng keu sikin, jeuet keu per, jeuet teungku. Keu sikin han jeuet teungku. Meunyoe jeuet keu sikin beuleumik mantong, teutapéh seungab, leungoe teungku. Beuleumik bukon lé meuhi beusoe, padahai beusoe teungku, tapi ka leumik. Ho nyang geukuwien item teungku. Diyue jak keunoe leumik ka tatem, yue mulang ka tatem, diyue beuet ka tatem, peue nyang geujok lé babah ka tatem mandum teungku. Nyan ka leumik beusoe teungku. Tapi jareueng leumik beusoe ngon hana teut, payah teut teungku. Ateueh lheueh geuteut, jra beusoe. Ateueh nyan geupeugöt lé tukang parang geupéh, risiko ureuëng péh dan risiko beusoe teungku. Cuba kalon ureuëng péh beusoe peugöt parang, pat na nyang geudong teugeupéh nyang hana geutôi likot aki ngon gudi bulut, jih kalon. Geudong banyan bak teumpat lhok, geupeugöt palée rayeuk, geupéh, tueng geupéh, aki geutôi ngon gudi bulut, pakon, bèk ipo meuk keunoe ateueh aki teungku. Ureuëng péh pih risiko cit teungku. Jak dot-dot aneuk kamoe, lôn jak jok keunoe beujeuet keu ureuëng ka lheueh carôi padahai na itu ipo meuk teungku. Ada kala bak aneuk miet sendiri jeuet keu meuk, ada kala bak ayah aneuk teungku. Jadi meunyoe karena nyan, meunyoe ka tajok beusoe beujeuet keu sikin, bèk tajak atô ureuëng peugöt teungku. Sinyak lôn ka jok keunoe, ka lheueh carôi padahai na mi teungku. Jeuet kacok beusoe puwoe rumoh keudeh bak yue péh balong teungku. Jeuet. Tetapi inilah risiko teungku. Maka karena nyan, antara lheueh jeuet keu sikin barô takheun, untông na, untông itheun sakét lé beusoe. Untông geutheun sakét lé ureuëng nyoe. Untông teubiet reuôh tukang geusok teungku. Padit na le kira-kira gurée-gurée nyang geugeusok nyoe teubiet reuôh keu teungku. Hai. Tetapi pakon keu nyang meunan, menganggaplah ini satu manfaat supaya antara ka jeuet nyoe keu beusoe, ka jeuet lé beusoe, beuseureulô ka jeuet keu sikin. Sudah. Satu, nyoe nyang paleng geuhon. Tadi salah kata teungku. Seulama mantong dalam breueh leukat, seuharé 30 ribèe paleng gèt breueh leukat, 25 inoe yum biasa teungku. Ada lheueh jeuet geupeugèt keu tapèe teungku. Sineuk 2 ribèe teungku. Sineuk 2 ribèe teungku. Seuharé padum neuk jeuet teungku. Tilong dak hana troh 50, nyang 40, 40 kali 2, 80. Pangkai 30, meuleumeu 80, 50 laba teungku. Koh upah keureuja peugèt keu keuôn bili, koh padum habéh na tinggai laba 30 laba teungku. Tetapi dengan catatan, bèk pajoh simalam teungku. Barô simalam lheueh keunong ragawa, nyan bèk pajoh teungku. Meunyoe simalam keu breueh hana lagoe, keu tapèe hana lagoe teungku. Nyoe teungku nyoe bèk peugèt keu tapèe simalam barô teungku. Tapuwoe keu breueh hana lagoe lé u keudè, tapajoh keu tapèe, ikhém gam hai teungku. Tetapi meunyoe kira-kira beu peugah keutapée, peubloe reueh tok mantong Teungku. Lagoe jibreueh, meunyoe ka tapeugah keutapée ka taboh reugoe preh dua malam, nyak jeuet keu makanan Teungku. Meunyoe tiga beurangkat hana gét Teungku, ureuëng jak antat keunoe, pakon jak antat keunoe. Kon kuweh jak antat ureuëng beuet, kuweh geuteurimong bak peuha tiga ngon teuringai keu. Karena ka jak bak peuha, kawén kon deungoe, keunoe ladôm mé wéh jak beuet, ladôm jok kuweh. Hana leubeh sithon Teungku, siwa lam reugoe Teungku, Teungku. Jeuet keutapée, han Teungku. Man nibak hana Teungku. Inilah kalau ka galak keuneuk peugét keu makanan nyang gét, beujra Teungku. Le jra Teungku. Até ka jra, jra beureuek, jeuet keu teupông, jra sigoe teuk, sigoe teuk hak lam Teungku, seureukée sigoe teuk lom, geuwot sigoe teuk jeuet keu dui-dui, brat that jra Teungku. Tapi pajan barô yum, até saboh piréng kira-kira jih 350 saboh dulang. Ka na yum Teungku. Oleh karena demikian, adik-adik lôn tuan sekalian dan aneuk-aneuk kamoe mandum, jra bacut lam dayah, hék bacut lam bayah, kon laba keu ureuëng peurunoe, kon keu umi, kon keu baba, tapi mutu hareuga geutanyoe gét. Adik-adik sekalian, ilmu Allah Subhanahu wa Taala memang demikian. Tanpa talakukan memang droe jih geukheun teuk, yaitu beugi la yanbaghi lil murid. Han layak bagi geutanyoe nyang teungoh meucari ridha Allah, meunyoe bak peue laén, teungoh tamita ileumé Allah bak geutanyoe ureuëng murid para ureuëng beuet, terkecuali deungon taikuti aturan-aturan tersendiri. Namun nyang bahwa nyang bi carông itu Allah, nyang bi malem itu Tuhan, nyang bi rayeuk itu Allah Taala Teungku juga. Tetapi bak geutanyoe bék tangieng mantong Allah nyang bi carông, Allah nyang bi rayeuk, dan Allah nyang bi malem. Tetapi taeu pula Allah dan neubi carông, sehingga deuh jeuet carông ngon peue Teungku, kon ngon karena Allah bri deuh carông Teungku. Tetapi deuh jeuet carông neubi lé Allah ngon karena geupeurunoe lé Teungku deuh. Ngon nyan kon ngon nyan jeuet carông, ngon nyan deuh jeuet. Carông Tuhan bi, deuh jeuet carông ngon geupeurunoe, wa nau'ul awwalu huwa. Artinya ngon nyan deuh carông, até ngon geupeurunoe lé huköm, nyoe ban huköm-huköm jih. Meunyoe meunan bandua peue geutanyoe geutaklif, hana geutaklif deungon hakikat beujeuet keu ureuëng carông, tetapi geutaklif deungon ngon syariat, ngon peue deuh jeuet carông, nyan ngon nyan meurunoe. Carông Tuhan bi, deuh jeuet carông ngon beuet. Carông Tuhan bi, deuh jeuet carông ngon sungoh beuet. Carông Tuhan bi, deuh jeuet carông ngon sungoh meurunoe. Maka karena nyan, geutanyoe kon tiak tuntut beucarông, peukeucit beusungoh beuet, beusungoh meurunoe, ka tamong lam syariat. Oh ka deuh carông nyang Tuhan bri, ka deuh carông ngon rayeuk ngon Tuhan bri, maka di Allah Taala nyang ka lheueh neubri carông keu hamba bak thot. Bak thot Tuhan Teungku. Hana ubit, hana rayeuk, karena Allah ka sép rayeuk Teungku. Tetapi deuh rayeuk jiho bak ureuëng Teungku. Até deuh rayeuk jiho bak ureuëng, maka lé geutanyoe sibagai hamba keunong taklif peue atra nyang tapeugét. Geukheun teuk lé gata nyang ka teurimong nikmat Allah, lôn peuwajéb ateueh gata hai hamba lôn tasyukur keu lôn Teungku. Keupeue tasyukur keu lôn? Karena lôn ka lôn bi keudroe keuh. Nikmat lôn nyang ka lôn jok ka jeuet keu ureuëng beuet, syukur keu lôn. Peue lom nyang ka lheueh jeuet beuet, syukur keu lôn. Peue lom nyang meuteumé deungon na lheueh jeuet beuet, meuteumé seunang lom karena deungon udeb deungon seunang donya dan akhirat, syukur keu lôn. Akibat tasyukur kepada Allah Taala karena ka neubi seunang, ka neubi jeuet, ka neubi teumé ileumé lé Allah Taala khusus agama, maka barang nyang ka neubi lé Tuhan hana neucok pulang, nyang gohlom na neubi lé Tuhan neutamah. Wala in syakartum la azidannakum, wala in kafartum inna azabi lasyadid. Meunyoe nyang ka lôn bri keu droe keuh ka tem terima kasih ka ibadat keu lôn, watée lôn hôi tadeungoe, watée lôn tham tapiôh, la azidannakum. Lôn tamah lom nyang ka lôn bri. Pakon keu nyang meunan? Nyang peunteng bak geutanyoe deungon mensyukuri nikmat Allah jeuet keu ureuëng beuet. Mensyukuri nikmat Allah jeuet keu ureuëng teupeu ileumé agama. Mensyukuri kepada Allah Taala kadang-kadang jeuet ngon teuh ureuëng peurunoe agama Teungku. Rot droe geutanyoe meuteumé jeuet keu ngon, meuteumé keu ngon ureuëng teupeu agama, seunang taudeb lam rumoh. Rot noe pih meuteumé keu ureuëng jaga rumoh, ureuëng jeuet keu agama Teungku. Lam dua macam nyoe saling harga menghargai. Dina harga menghargai sebelum kita dirumahtanggakan. Sebelum kita dirumahtanggakan, kita tempat mengadu nasib tetap orang tua. Geutanyoe inong dalam geurumah tangga, adu nasib ngon mak. Antée sakét bak mak lapor, antée wéh-wéh ngon mak kri. Sawa lagée nyan, asai nyoe ureuëng niko. Geutanyoe agam juga demikian, antée seudeh pakri bak ayah peugah, antée seudeh bak ayah peugah. Tetapi inilah kasih sayang seorang anak dengan bunda dan kasih sayang seorang anak dengan ayah. Tetapi sudah dirumahkan. Ka lheueh geutanyoe geupeurumoh lé Allah Taala nangko. Artinya geutanyoe ka keulit mandiri, ureueng agam keulit mandiri. Kasih sayang tersebut tambah satu lagi, harus pindah. Apabila hana lé bandua ureueng nyoe bakri, kasih sayang tersebut jangan hilang. Ho meutamon ku kasih sayang ureueng laén, meutamon bak rumoh teuma ku. Bila ureueng nyoe hana lé, mak hana lé rot ureueng inong, mak hana lé rot ureueng ayah. Kasih sayang nyang maséng-maséng mak droe ngon ayah droe ho tatumpok, tumpok bak rumoh nyang na nangko. Nasib nyang susah di ureueng agam lapor, ureueng inong geuh tukang peugadôh nasib susah. Nasib susah nyang na bak ureueng agam adalah ureueng inong, nasib susah bak ureueng inong, ureueng agam susah. Rasulullah kan begitu susah. Dan dua rumoh bak Khadijah, "Zammiluni, zammiluni," ya nangko. Ditanyong, "Peue nyang jeuet keu susah droe Rasulullah?" Sama dengan yoh mantong kadang-kadang watèe ubit mantong bunda Rasulullah. Karena memang bunda Rasulullah agak lama kembali kepada Allah, neulapor bak bunda, "Bunda meunoe nangko." Bak ayah hana neulapor karena awai meninggai ayah. Tetapi sesudah hana lé bunda Sayyidah Aminah, pat lapor hai Rasulullah, bak Khadijah nangko. Rasulullah basoe lapor bak Khadijah. Khadijah juga sesudah ngon Rasulullah, bak Rasulullah lapor hai. Bagaimana belajar nyang na dalam dayah, praktek di rumoh tangga nangko. Nyang ka aman nangko. Bèk di rumoh tangga ikah, mak, mak droe keu lôn, mak, mak droe keu lôn. Nyoe jeuet keu rumoh tangga nyang hancô nangko. Maka dengan karenanya sebelum geutanyoe trok bak langkah nyan, tolong usahakan beumeuteumé nyang modern nyan nangko. Mudah-mudahan dengan demikian, ileumèe ka na, manfaat ka trok. Ileumèe ka na, alhamdulillah ka na. Karena syukur bunoe itu adalah, peue makna syukur? Qaidul lil maujudi, neukeubah di Tuhan atra nyang ka na. Hana cok pulang, ubé nyang ka na tinggai, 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 tinggai. Dan yang kedua, syukur itu saidul lil mafqudi, mencari apa yang belum ada. Ileumèe nyang ka na yue woe jak beuet, meumada jeuet peudong dayah. Dumnan meutu ka murit meusinyoe ka jeuet peudong dayah. Tetapi sithon, 2 thon, 5 thon, 10 thon meutamah rayeuk keudroe nyoe, ya rayeuk-rayeuk bak duek nangko. Pakon keu jeuet meutamah rayeuk bak duek, itulah beureukat peutimang ileumèe nyang ka na nangko. Karena padum na le u abu-abu nyang ka geuwoe nyang seumeubeuet, meutamah raya that-that lagèe phon geuwoe hana geujak beuet balek lé, pat meutamah, meutamah bak duek nangko. Jalan meutamah dengan duek adalah satu saja. Man amila bima alima, allamahullahu ilma ma lam ya'lam. Peutimang lagèe Tuhan nyang ka neupeurunoe, patéh lagèe peuduek peudong agama, seutôt lagèe peuduek peudong gurèe, maka neupeurunoe laén lé Tuhan nyang gohlom jeuet. Lagèe nyang ka geupeurunoe lé gurèe ka tameuiman, lagèe geuatô lé ureueng beuet ka lheueh tahafai, maka sama dengan di jih nyang gohlom jeuet pakri, preh geupeurunoe laén lé Tuhan. Kalau demikian, belajarlah sementara pada guru, apabila dan amallah belajar nyang ka lheueh geuajar lé guru, mudah-mudahan kita akan belajar pada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan, entah neupeurunoe lé Tuhan pakri, pat beda, nyoe keubedaan nangko. Ileumèe nyang geupeurunoe lé gurèe bisa jadi ada. Pakon? Karena nyang peurunoe ureueng teubatas. Gurèe nyan teubatas cit, meudit treb udeb, meudit treb, meudit treb nangko. Maka ileumèe nyang geujok geutanyoe teubatas. Tapi ileumèe nyang neupeurunoe lé Allah Taala geukheun ilmu laduni, padit na treb habéh, hana habéh nangko. Kenapa ka hana habéh? Karena ileumèe nyan geupeurunoe lé zat nyang hana habéh. Maka karena nyan, belajarlah ilmu yang terbatas pada orang yang terbatas, amal oleh kamu dengan ilmu yang diajari oleh makhluk yang terbatas, mudah-mudahan kamu bisa menerima ilmu pada zat yang tidak punya batas. Inilah nyang geukheun lé ureueng Aceh beureukat. Beureukat nangko. Ya, nan beuyakin nangko dan sekalian aneuk-aneuk kamoe, beureukat itu na pada gurèe, beureukat itu na pada ureueng syik, beureukat itu na pada bubuet nyang gèt-gèt. Mudah-mudahan dengan jalannya demikian, insya Allah, geutanyoe taudép sejenak dalam nanggroe dengan posisi aman dan pada satu saat akan kembali kepada Allah dalam posisi juga akan aman. Dan kemudian di samping mendapat keamanan, pasti pada ujung akan mendapat kenyamanan. Beda aman, beda nyaman. Aman seunang udép, seunang sigoe sép. Aman seunang abadi. Kemudian adalah aman troh lagèe heuet. Nyaman adalah hana timbul risiko. Hana ureueng nyang hana mangat boh drien. Hana ureueng nyang hana mangat sie kaméng. Bukan hanya makanan nyang paleng gèt mata ureueng manusia. Até tapajoh aman, nyaman, nyaman. Até tapajoh aman, Bék pike asai ka nyaman tanpa pike aman. Huköm agama datang bukan membawa kenyamanan, tetapi huköm agama datang adalah mengakibatkan kepada keamanan. Kenyamanan beda dengan keamanan. Tetapi adalah yang kita belajar dengan agama, agama bukan membawa nyaman, tetapi agama membawa aman. Dah contoh, agama membawa aman ngon membawa nyaman aku. Kemudian tajak barô lé geutanyoe hana SIM. Nyan kira-kira nyaman atra gob jeuet tacue. Tetapi hana aman, tatakot na ipeuriksa STNK lé polisi. Tajak ngon ureuëng nyang hana muhrim sama dengan itu nyaman, tetapi hana aman, takot ingieng lé ureuëng gampông. Ha, jadi nyoe geutanyoe dua peue agama nyoe. Bah lomba kira-kira. Tajak ka mangat, tajak ka mangat ngon Honda dan mungkin-mungkin tajak-jak itu nyaman, lajah na that droe nyoe. Tapi aman hana, mata ka ngieng, na ureuëng panton, na ureuëng gampông, meunyoe na tasé, meunyoe na tasé. Tetapi datang agama, lheueh melakukan pernikahan, nyaman, aman. Jak meungon, jak meujamé rumoh gob neuku, itanyong neuku. Peue na krek-krok, aneuk miet muda jak dum tanyoe jak rumoh nyoe, ci woe bak rumoh droe lheueh kawen, padit droe na ureuëng jak peuriksa neuku. Inilah nyaman. Meunyoe nan barang gob sajan ditacue nyaman, tapi hana aman. Péng droe tabloe teuk nyaman, aman. Maka hikmah datang agama mempelajari dan mengamati supaya nya aman di samping dia nyaman. Hikmah agama dan laén lagée nyan nyoe. Rasa lôn sebagai malam penutupan, malam kira-kira nutup lé umi masalah pelajaran sejenak, tuan-tuan lakée dengan hormat, namun hanya biuk enho yang bisa lôn sampaikan kepada sebagai tawalabah dan kepada tawalib, dan doakan kepada Allah Taala yang pertama kepada umi sebagai gurée dan kepada baba sebagai gurée. Semoga ureuëng nyoe dipeuselamat lé Allah Taala di ateueh jalan nyang gét dan beu neubantu nyoe ke depan. Demikian pula selalu mendapat doa ridha dunia, karena doa guru itulah adalah merupakan salah satu daripada doa yang mustajabah. Lôn ulang kembali, lakée idin bak umi singoh woe, meunyoe na hai-hai kadang-kadang hana balek lé, bék nyoe kira-kira jih jak seuneulheueh baroe lakée idin. Sithon tiga paléng han beurita ngon umi. Sithon tiga meuhan jak kunjong. Sithon tiga meuhan beuna kaitan. Mudah-mudahan hubungan udeb deungon geutanyoe ngon guru terikat fid dunya sampai yaumil qiyamah wa fil akhirah. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.